السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Épisode numéro 3, oharimwa ze ndrongoo sita zabalia omwezi mtukufu wa Ramadhan. Raha redjandisa ngaridjo urenga 2 minutes rilauze riwone eka swauti ngedjao ndro, eka ye image ngedjao ndro, eka ngammonao, eka ngamwishiyao. Hayizo ngaridjo urenga wana seconde au 1 minute, 2 minutes, ha humlauliyani rireze salamu zahatru, rimkaribiseni, ili riwone eka swauti ngedjao, eka ye volume ngedjao, hauka ngarumiao telefoni ndrwadji tsena, ili tsidjorudi tsena ende pvo hari ziya, karitsurumia ye S9, karitsurumia ye Huawei, sha ngarumiao telefoni ndrwadji. Hayizo yapvo pvasa ngarumiao telefoni ndrwadji, lazima rike sûr ukana ngedjao ndro, eka swauti ngedjao ndro, eka ye volume ngedjao ndro. Yapvo ngaridjo angalia riwone eka image ngedjao ndro, eka swauti ngedjao ndro, mashallah. Yapvo pvasa ngamdjo urinika ye confirmation eka rendjiye harimwa ye darasa, ngaso harimwa ye épisode numéro 3 yaheze ndrongoo sita zabaliwa no mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sha hama nde namna namwambia, ngamdjo unika signe, eka ye swauti ngedjao ndro, kayitsi hambwani, imana ye telefoni ya djana rakorumia, djana na juzi, wakati wandru wadjwambe volume ngiyo hambwani, halizo rishandje tsena telefoni iyo ya Huawei, leo ngarumiao telefoni ndrwadji, karitsurumia tsena S9, ba wakati ngitsungu enda pvo hari yamba ukana ye batterie ngiyo na mndro mwindji, karitsurumia tsena, leo ngarumiao ndrwadji. Hayizo ngamdjo urambia, eka rendeleye, eka c'est bon, eka image ngedjao, eka swauti ngedjao, kapvatsi mbata. Ngasina wananyasi tawala, ngwarambiao ukana, mashallah, ngedjao, ngammono déjà wandru wasa connecté ngwao wendji halisi, mashallah, bismillah, mashallah, Allahumma barik. Ngammono wasa ngwao wendji waridungao, ngammono ze commentaire zaheze salamu zahanyu, ngammono wasa ngwambao ukana ye swauti ngedjao, wasa ye image ngedjao, wala mbo ukana, mashallah, ngedjao ndro, alhamdulillah. Iyo neema, iyo shukra, narishukuriye Mnyezi Mungu, rihimidiye Mnyezi Mungu, ikao ndo yarinika ze ndziya zinu, neze taratibu zinu za ushinda reneze edini ya Mnyezi Mungu. Ula wakati ula wandru wado bwandaya harimwa mafuko, mdru abwandaya mbapvi hanu, basi, wandru watsidjuwe dini harimwa edunia wo usaulawa, Mnyezi Mungu habuwa ze moyens, Mnyezi Mungu hadja na ze sababu za ushinda o Usilamu riweneze o mahala pia, mdru ako dahoni hahe, yaishiye darasa. Mdru ake hazini, mdru aishiye darasa. Mdru ake ho ndziyani, mdru aishiye darasa. Hayizo ngaridjo undjiya pvasa oharimwa ye darasa, alhamdulillahi. Ngaridjo handisa apvasa inu, handani ngani mtosoni, bo watukufu, ngeni ndjiyo harimwa ye épisode. Ngani mtosoni nyontsi pia, ngani mkaribisoni nyontsi pia, haswa ndo wadzadze hatru, haswa ndo wanashe hatru, wadjihundrao ho pvani, wapvihao. Avant, ngapvo wanawashe warambiao ukana avant, eka ngwapvihao, eshahula shahe tumu, waukaza madjimbo, wado ishiliya twarabu, waukaza zenyu madjimbo zaheze nyikumbi, wado ishiliya. Apvasa inu, ngwakazao e telefoni, wabuliya e darasa, en direct, ngwapvihao na huishiliya e darasa. Hayizo iyo neema nkuu, wo utukufu mhuu, ya ukana mdru ngupviho. Na pvala ho pvani, hasaka ze telefoni haibuliya, subhanallah, mdru ngupviho. Na pvala hasaka ze telefoni, haibuliya e darasa nguishiliyo na upviha. Angaliya bo mze, ngupvishiyo wandru shahula, ngupviho e shahula, na udunga darasa ya ndrongoo za Mnyezi Mungu. Wandru washandje, tsi ndo uka mdru ngupviho na huishiliya madjimbo. Ngupviho na huishiliya miziki, sha ngupviho na huishiliya darasa. Angaliya ndrongoo ndjema tsizo. Ngapvo wandru walo muhazini. Ikao eka ngwao muhazini, wadotiya écouteur. Wadotiya ze écouteur zahao neze telefoni, waishiliya miziki, we relax, waishiliya madjimbo bahi. Apvasa inu ngapvo wandru wadjihundrao hazini, wakati unu nizambao, ngwadjihundrao watriya ze écouteur, na pvala ngwao hazini, ngwadungao e darasa. Na pvala nge hazini. Ngapvo wananyasi pvoko ngwao magardien, yaani ngwao ma sécurité mahala hwindji. Ngwa sécurisé o mahala hwindji, wotso tiya, wado ishiliya ze madjimbo, ze walatsiza wakati, hari pvala ngwalatso wakati, ze wapveha, apvasa inu waziya. Ngasina wananyasi wendji, wendji. Apvasa inu ngo muhazini, sha ngono apvo yalo hazini, pvala hata écouteur. Wedo andza utunde, pvala katsushila madjimbo, pvala hadungu darasa. Pvala hata ze écouteurs zila, pvala ngushilo darasa, na pvala nge hazini, sha ngushilo darasa. Ngodjo hundra ngapvo wandru pvoko apvasa inu, ndapvo waroha uhazini. Ngwao mondziani harimwa ze train. Ngapvo waroha uhazini apvasa, walo harimwa ze bus. Basi ngodjo mona dji concentré harimwa bus, katsulaula wandru. Pvala hata écouteur, ngodjo fikiri ka pvala hata Bob Marley. Non, non, that's Bob Marley. Ngodjo fikiri pvala hata ya ndrongo za Céline Dion. Non, non. Ufikiri pvala hata ya ndrongo za twarabu na indrini madjimbo. Non, non. Pvala hata ya ngudungo darasa. Mona dji concentré hakaze téléphone ngwangali. Ani wandru ngwamlaulia una fidjo, ngwambio, ngutsodjusu mhono basi, alaikum salam basi, adji concentré. Au ka pvala ngo harimwa bus, sha pvala adungwe darasa. Ngo harimwa bus, adungwe darasa. Ngo harimwa train, adungwe darasa. Haizo, yapvo iyo ndrongo ndjema ya kheri, ngapvo ikao wakantsi pvo bandani, ngwaonao ye ndrini, wandru wabula ndrongo zindrwadji, wadéplacé pvo bandani, watsudjo déranger wandru mafukoni, ili wangalie darasa. Ngapvo walo pvo bandani, wabulia ho dahoni, wangaliao. Haizo, iyo kheri nkuu, izo shukra, lazima rishukuri Mnyezi Mungu, na rihimidie Mnyezi Mungu, ika Mnyezi Mungu hanika mndru bahati djiyo, harinika sontsi pia bahati djiyo, iyo kheri, iyo ndjema, ba iyo ndo uzade rutsahao, wandru wayenshi he dini inu, ho hazini, mndru yadjoka mndru djo hishila darasa ho hazini, mndru djo hishila darasa ho ndziani, mndru djo hishila darasa, naye ngupiho, Mtrume swallallahu alaihi wasallam haeleza, ani mndru yafanya ndrongo ndjema mbili yazitsanganya, basi malaika wotsopara mndru direct wamwambia ukana, ya hadha, hadha khair, e bo ndawe mtukufu, iyo kheri yasa tsena. Ani ho mndru fanya ndjema mbili wakati udzima. Mtrume swallallahu alaihi wasallam ngurambio ka mndru yafanya ndjema mbili wakati udzima, huzitsanganya, iyo mndru tsoparwa ne malaika direct wa ubushiria, uhamba félicitations. Yaani hufungu tumu, hurudi ngotowa swadaka, na pvala ufungu tumu. Utsanganya mbili wakati udzima. Fatuze ka utsanganya ndraru. Fatuze ka utsanganya nne. Ufungu tumu, ngosomo Qur'an. Na pvala ufungu tumu, ngosomo Qur'an. Izo mbili wakati udzima. Fatuze ka utsanganya ndraru. Ufungu tumu, ngoishilio darasa. Ngona hadisi, ngoishilio mawaidha. Ngoishilio darasa. Na pvala ufungu tumu, angalia utsanganya mbili. De tumu, na uishila darasa. Haya, ufungu tumu, yaani ngo hara zo mbi. Ufungu tumu, ngo shelezo mwananyo. Yaani, ho mndru fanya ndjema mbili wakati udzima, yo hambwa zaujain. Yaani, wotsi mndru mme na mndru mshe, la, la, la. Ndrongo mbili. Mndru yafanya ndjema mbili, mndru yafanya ndrongo ndjema mbili wakati moja, ye malaika wotso mpara. Direct, we malaika wa Mnyezi Mungu wotso hupara amba, ya hadha, hadha khair. Inu kheri ya dju inu, inu bahati wanikwa ni Mungu inu, ngofanyo ndjema mbili wakati udzima, fatuze eka mndru afanya ndraru, eka mndru afanya nne, eka mndru afanya ntsanu, wakati udzima, yapvo iyo bo mze, yapvo wakati iyo ufungu tumu, ngosomo Qur'ani, na pvala ufungu tumu, ngosomo Qur'ani, ngoishilio mawaidha, ngotowa swadaka, yaani utsono ngola dizani, ngopiho, ngopiho shahula tsena, pvoko iyo ibada. Upihe shahula yo ibada, upishe mndru mshe yale, wawa upishe mndru mme yale, upishe wana wale. Haina mndru yapva shahula, shaliwa. Basi ngotsoandzishiwa adjiri, haina mndru djole shahula shila ngotsoandzishiwa swadaka. Bofu, pvana te shahula ripiha wo dahoni pvala mndru ngutowa swadaka, naam. Tunda za hadisi wangalia. Mtrume alayhi salatu wasalam ngurambio. Haina mndru yatowa mba hindru yalisa owana hahe. Yatowa mba hindru yalisa ye mndru mshe hahe. Pvala ngotsoandzishiwa swadaka. Ye mndru mshe yashipiha, ngotsoandzishiwa swadaka. Ngotsoandzishiwa adjiri. Hata pvo napisho wana wahala pvala ngamhundro adjiri. Naam. Ye mtrume ndiye yazamba. Hotsopva mba hindru ulise e mwana haho, pvala pvo upihao, pvala ngotsoandzishiwa adjiri. Yo ndimana pvoko, ngoshipiho, hurudi ngoishilio darasa, ngoshipiho, hurudi ngwandzo ndrongo za dini, apvo utsanganya. Pvanu msa mtsanganya, msa mtsanganya ndjema. Yo ndimana pvoko, hata mdzadze hatru Aisha, radhiyallahu anha, ridjo undjio harimwa épisode ya leo, ba ngasi harimwa ze épisode ndziro ndziro, zelezao ze habari zabaliwa no mwezi mtukufu wa Ramadhani, sarifu mbwa ze nne, apva ngarandzo rindjie harimwa ze mbili zabaki. Rahana djandja iho, mdzadze hatru Aisha, notre mère Aisha, radhiyallahu anha, hamba ukana, lafifu mighzalul mar'ati, lafifu mighzalul mar'ati fi baytiha ta'dilu takbiratan fi sabilillah. Wa takbiratan fi sabilillah ta'dilu ma bayna as-samai wal ard. Mdzadze hatru Aisha, mdrumshe wa Mtrume, mdzadze hatru, Ummil Mu'minina, mdzadze waho Waislamu, mdzadze hatru Aisha, mdrumshe wa Mtrume, ngurambio uka mwanamshe, hotsorenga sindanu, yasonye nguo, hutsorenga mwana sindanu tu, usisonya, usifuma ye nguo yahe mdrumme waho yapvae. Au ngofumo, ngosonyo, ye nguo yahe mwana haho yapvae. Yapvo beshwa ngopiho, hurenge nyungu, ye sufuria ukaza pvo, ngopiho. Upishiye mdrumme waho yale. Hurenge inyungu, ngopishiyo wanaho wale. Hotsofanye mbaha zila. Uwo ani, ufumiye mdrumme. Ufumiyo wana mba nguo. Wifuwe mba nguo. Wipasiye mba nguo. Upasize mdrumme waho. Upasize wanaho. Uwapishiye mbe ndrila. Uwapishiye wale. Basi ngodjo ze adjiri mdru akozihundra, تعدل تكبيرة في سبيل الله. Ngetsi ngokaya, ze adjiri, ne ze récompense, mdru yazihundrao, hama mdru yawona, o Waislamu, wawana wo nkodo, halafu o Waislamu, wadoshindwa, waredjei dingoni, apvaho hudja hutowe takbir, Allahu Akbar, hutowe takbir, huwatriya nvuu, huwatra djitihadi, o Waislamu warudi wandja nvuu wavance, wende washindi, na ze adjiri izo, ngazitsungo handisa ho mbinguni usa pvontsi, yaani ze adjiri, ye limite yahazo, nde mbingu, ndo wingu hata pvontsi. Ngali, pvo hari apvo piya izo adjiri waninkiwazo. Ngetsungo handiso harimwa ye, ze mbingu nde ciel, ze adjiri izo zandisa usiha hata, o harimwa ye ardhwi. Izo adjiri utsungo nikwa bo mdrumshe. Pvo watsopishe mdrumshe haho. Au bo mdrumme. Pvaho bo mdrumme, wapishe mdrumshe haho. Au bo mdrumme, wafuliye mdrumshe haho. Au bo mdrumme, wafuliyo wanaho. Au bo mdrumme, wasonye mba nguo yahe mdrumshe haho. Au wasonye mbe za nguo zaho wanaho. Yo ibada. Pvanu bwana sho hatru mtsifikiri ka pvanu hopiha pvale ila hazi basi. La. Yo ibada. Izo adjiri. Na mdjibiyo ba pvanu wo utukufu. Ngapvo mwanamshe, widungu hambwa Asma binti Yazid ibn Sakan. Wo mwanamshe swahaba. Ye sheleo ridjo ndjo harimwa épisode ya leo bo watukufu. Sha mwandzo nimbushiriyeni kheri. He tumu ndjema mwaifunga. Neze adjiri mzihundrao. Pvo mpihao ye shahula. Mridinga mpihao na huishiliya darasa. Pvo mlo muhazini hanyu na huishiliya darasa. O wasa wakantsi ngwaishiliyao. Pvanu mwandzo nimbushiriyeni, mwanamshe, wambwa Asma binti Yazid ibn Sakan. Ye mwanamshe uwo swahaba, hadjo ha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume hakantsi ye ne maswahaba. Ye mwanamshe hadja nguziso Mtrume suala, kadjareleya. Nde mana pvoko wanasho hatru mi tsandza mke wahara. Pvanu karitseza mazino, ndo wadungu amba zinu kazitafsiriwa. No, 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 no. Wo mwanamshe hadja deva ya Mtrume, hadja nguziso Mtrume. Mtrume kadjamba, wo mwanamshe roha pvo, la, Mtrume hamdjibu. Mtrume hadjibu. Hayizo wanasho hatru djo kandza use suala la dini na uzise, ngaridjo mweleza. Ngaridjo utafsiri, kapvatsi za udo kashe, ngaridjo uzamba heye dini. Kapvatsi ukapvo, ibidi mdo pvira djau, kapvatsi zo pvira djau, izo djo hudja harimwa dini zambwa, ye Kur'ani idja yambwa, ze hadithi zidja zambwa. Basi mwanamshe uwo hadja hosoni mwa Mtrume. Wanaume yapvo, maswahaba ngo yapvo, ye mwanamshe hadja uzisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ka, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ana rasul, mi ndrume yaho wanawashe piya. Hamba wa kullu nisa warai. Hamba wanawashe piya ngwao dingoni mwangu. Hamba ngamdjo nihuzise suala, sha mi tsi nde huziswa mi she. Ho wanawashe piya ngwao na besoin wadjuwe le suala ilo. Namtsolisha bo wanasho hatru, namlishiye bo wadzadze hatru le suala ilo, mnambiye. Eko ele mwanamshe woyi hamreprésenteni, au hatsoka hamba basi. Mwanamshe wambwa Asma binti Yazid ibn Sakan. Nguziso Mtrume suala. Hamba ye tsi nde uziswa ye she, hamba wanawashe piya ngwao ho dingoni mwahe, he le suala linu, ngwamungao mhono wontsi piya walidjuwe. Ngwamungao mhono, ngwamsouteneo le suala linu, ye question inu piya, hamba ndo wanawashe piya. Yapvo hamrongoleyani bo wanawashe. Nyontsi piya, hamba ngumrongoleyoni. Na mwishe question, nge mdje mwishe réponse. Na mtrende mwishe question randzi. Mnike sûreté. Mnike uaminifu ka kweli hamrongoleyani. Mwambe bo fundi kweli, wo harirongoleya le suala. Kweli wo kadjadjirongola ye she. Harirongola sontsi piya, mwandzo mwambe. Le suala hauzisa. Hambiya Mtrume uka, ya Rasulallah. Ya Rasulallah, nahnu nisa. Si wanawashe. Si upiha ho malahoni. Ngaripihao, ngaritabihao, rihoso ze nyungu, rihoso zano, rihoso zindru izo, ngaritabihao djuu mwa upiha, ho pani rindjiya ripiha, ridjusa shila, rihantsi shila, ridjusa shila. Ili ripisho wandru hatru, ili ripisho wana hatru. Ngariko hamili, grossesse. Ye grossesse ila, ye himli ila ngarirengao 9 mois, mezi 9. Ngaritabihao, ngarisubiriyao, ne mwana wola, lewe mwana harandrandra, lewe mwana hakauha, lewe mwana ngedjao, si nda sirengao ze grossesse. Wandru waume kwatsurenga grossesse, kwatsutabiha mezi shenda. Si wanawashe nda siritabiha we mezi shenda. Haurwa ye mwana ola. Ridja ngarimzaya we mwana ola. Ritabiha. Ridja rimzaya. Ngarandzao rimhamse mwana ola. Rimshanje. Eka hende shosha uso, reka shosha dingo, rimshanje, rimfanye zila pia, ridi tsena rimhamse. E mwana ola rimhamse, rimwangaliye. Baanda yapvo tsena, rangale malaho, rangalo wana. Pvaho ripishiyo wandru waume hatru. Rigardo wana hao mumbani, riwazaliyo wana hao, riwapishiya, riwalekeziza, o wandru waume hatru, waroha wende ho msihirini waswali. Waroha wende watowa darasa, waroha wende wawaniliye dini ya Mungu, waroha wabaliya mayiti wende wadzihi, si wanawashe karitsudjo enda mazamoni. Mwanamshe nde uziso, amba si wanawashe si karidjo enda mazamoni. Na Mtrume swallallahu hurambiya uka mndru yenda yadziha mfu, nguhundro adjiri za mlima. Si karitsudjuwa rendo mazamoni, ho makaburini, renda radziha ze mayiti. Wandru waume hatru ndo wendao. Apvo iyo adjiri ya mndru yahundra mlima, ani montagne de récompense. Haizo, wandru waume hatru ngwendao wahundru zi adjiri izo. Wandru waume hatru ngwendao misihirini ze djamaa. Wandru waume hatru ngwendao ho djumwani, wahundru zi adjiri zahe ze djumwa. Si wanawashe ngarundrihao malahoni, riswalio malahoni. O wandru waume hatru wende wawanile dini ya Mungu, si ngarundrihao malahoni, riwavirilie wana hao, riwapishiya, rigardo wana hao, riwalekeziza. Ara, ya Rasulallah, e yapvo ze adjiri, o wandru waume hatru wazihundrao, e izo za hawawo she, au ngarihundrao sinao? Au kasi ngariwagardeo eze nyumba, ngarilekezwe malaho, ngariwapishiyao, ripisho wana, rigardo wana ho mbani mezi shenda, ritabiha haizo ho wana hao, riwapishiya, riwalekeziza, rihamso wana hao, ili rangalize ndrongoo izo, o wandru waume hatru ndo wenda wadziho wafu, ndo wenda wo modjumwani, ndo wenda watoweze mawaidha iho, e yapvo ze adjiri, ze récompense za ho wandru waume hatru wende wazifanya iho, e yapvo izo za hawawo she, hau izo za hatru sinao? Ngarandzo ridjuwe hadisi iyo. E yapvo izo za hawawo she, wandru watsungo nda wahundre ze adjiri za milima izo ho djumwani, wahundre ze adjiri zo uka wende wadzihi ze mayiti, wahundre ze adjiri uka wende watowa mawaidha, wahundre ze adjiri uka wende waka utowa darasa, wahundre ze adjiri uka wakenda wadailedi. E yapvo izo za hawawo she, au za hatru sinao, ra wakalantsi ze malaho, rangalo wana hao, riwapishiyao, riwalekezizao? Mtrume ngarandzo uridjibu le swala. Ai, mwanamshe uzisa le suala. Watukufu wanashe hangu. Raha ne djamba le djawabu la Mtrume, radjo ndjiyo harimwa épisode ya leo, ngani muzisoni. Ye mwanamshe le suala yaliuzisa ilo ngamwona wadjibu wanashe hatru. Wadada hatru ngamwona wadjibu le suala ilo. Hamrongoleyani hau hadjirongoleya? Hakana haki yaluzise haudje? E nyinyi pvanu mdjo luzisa, uka mdjadjo luzisa. Uka ipvanu sisi, ipvanu ngaritsungo fanya zinu bayi, uka pvanu karitsina adjiri pvatru, ani wowo ndo wahundre ze adjiri iko, pvatru tsoka lantsa wandru, hau pvanu ngari participer o sinao. Bismillah, wanashe na mnidjibu, mnike mba habari yapvo. Baba mwandzo nendelee ne djawabu. Mwandzo nendelee izo Mtrume hamba, nge mdjo undjiyo harimwa épisode ya leo. E wanashe hatru bo wadzadze hatru, ngamwona wodje? Ngamwona wodje le suala ilo? Apvo mpihao malahoni, apvo mlekezao malahoni, apvo mfuwao malahoni, apvo mpasiyo malahoni, apvo mrilekezao ze ndrongoo malahoni. Pvatru riroha rende ho djumwani, riroha rende ho misihirini, riroha rende rifanya ze ndjema izo ka. E yapvo nyinyi ze ndjema ngasi wadzima, nanyi ngaranyisao wadzima, hau yapvo ngaritsungo nda rihundru ze adjiri basi nyi mbaki mdo piha no lekeza. Ye suala ndiyo. Ye mmonodje, mumwafiki mwanamshe haudje? Hamrongoleyani haudje? Hamwandzo nidjuwe wanashe hatru. Hamrongoleyani, hau hatsoka udjirongoleya? Le suala listahiki. E le suala limérite. Le suala limérite ya uzise au kalidja mérite. Deux, e mkubali uka mwanamshe woyi wambwa Asma binti Yazid ibn Sakan, le suala linu hamrongoleyani dje namna zamba, au ngamwonao kazidja mhusuni pvanyu mzidjuwa? Haizo, wo nde mwanamshe nde namna ya uzisa le suala. Baanda yapvo ngarendao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hakaushiye maswahaba wontsi piya. Mtrume hakaushiye wanaume walo pvala. Mtrume hakaushiye maswahaba walo pvala. Mtrume hawambiya uka, هل سمعتم أحسن مقال من هذا؟ Au kama kasala. Mtrume hauzise maswahaba walo pvala piya uka, e mparo ishiya suala djema, lilo djema, lidjisao, lastahiki, latrenda le suala lahe mwanamshe woyi? Mparo lishiya. هل سمعتم, e mparo ishiya, أحسن مقال, e mparo ishiya ndrongoo, au suala, au question ya uzisiwa ndjema, ya stawi, question ya stawi dzahe. Stawi dzahe, fête, Question ya stawidza he fête. Question, très bonne question. Mtrume nguziswe maswahaba, emporesha suala ndjema, idjisao, ya stawi, ya stahiki, hama nde suala yinu. E maswahaba amba la karidja poroshi. Hakika ika nde le suala bo mtrume, e mwanamshe halitwaliya ndro. Ika nde le suala e mwanamshe halidhimi ndro. E mwanamshe ngena uwezo. E mwanamshe hawono situation hauzisa. Ili wadjuwe ka epvanu ngwatsungo fa bure. Epvanu ngwatsungo la hasara. Epvanu ngwatsungo rongoa wakati wa uwe basi. Epvanu ngwatsungo rongoa wakati wa uwe fuwa basi. Epvanu ngwatsungo rongoa wakati wa uwe mira ze mezi shenda zilawe tabiha, lewe mwana djau, lewe mdzadze katsusiuha. Epvanu zintabu za bure. Epvanu zintabu bahi, hau pvanu ze ndjema owandroma hawendo wazifanya pvondze, ngwahundrao ze adjiri wonao. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hambiye mwanamshe wola uka: يا أسماء، أخبري من وراءك من النساء. Enda wambiye owanawashe walo ho dingoni mwaho piya. Owanawashe hwamba ngo wa présenter, basi ngamhwambiyo, mtrume nde wambiyo Asma binti Yazid. Hamba enda ambiye owanawashe walo duniani piya, walo ho dingoni mwaho, wamba ngo wa représenter owanawashe walo duniani. Enda wambiye owanawashe wa kiislamu wontsi piya. Mtrume nde wambo: أخبري من وراءك من النساء أن تبعل إحداكن لزوجها وطلب مرضاته تعدل كل ذلك. Ya Allah. Mi basi, ye question idja ndjema, iuzisiwa ha akili, she réponse uyo, yidja ya hadju, yidja ndjema raha ne question 1000 fois, engwandzo itsidje ndjema dje, neye udjibu, wotsi ndami, wotsi ndawe, she udjibu nde mtukufu. Ye udjibu nde mwendza akili, ye udjibu nde were wa zindrongo ha Mungu, ye udjibu Mtrume Muhammad.